Helo, PC Rob Newton Miller o Uned Amrywiaeth Heddlu Gogledd Cymru dwi. Heddiw, dwi allan yn y gymuned mwyn tynnu sylw at y fenter parcio problemus sy'n cael ei lansio gan Heddlu Gogledd Cymru. Drwy'n hymgysylltu cymunedol, mae cynnydd yn nifer yr adroddiadau o faterion parcio a'r effaith mae parcio problemus yn ei gael ar ein grwpiau cymunedol sy'n cynnwys parcio ar y pafin a ger pafina disgyn. Mae cerbyd sydd wedi parcio ar y pafin yn anastyriol ac yn achosi mwy o risg i'r cerddwyr sy'n ei ddefnyddio. Mae hyn hefyd yn wir ar gyfer pafina disgyn. Mae'n amlwg bod y materion parcio'n bryder drwy gydol Gogledd Cymru, a dwi wedi derbyn adroddiadau o gerbydau'n parcio hanner a hanner ar bafina yn llawn ar y pafin a'r gyffyrdd a thrwyadau gydag ychydig neu ddim modd i ddefnyddwyr ffyrdd eraill allu ei gweld. Yn aml iawn fe nododd rai achosion bod cerbydau wedi parcio'n rhy agos i gefn cerbyd a wedi parcio eu blaenau, cerbydau sy'n amlwg yn dangos arwyddion i ysbysu gyrwyr bod angen mynediad ac y dylu gadael digon o le ar gyfer defnyddwyr cadeiriau olwyn enghraifft. Mae un aelod yn cymuned wedi cael ei ffeithio arno gan hyn nes peth amser ac maent wedi egluro hynny mi yn ddiweddar. Have you had any near misses because of people parking on pavements? Yes, I have. People have had to take me on the road. Yn gynharach eleni, cafodd Heddlu Gogledd Cymru y cyfle i brofi'r ymariadau gweledol a'r heriau bob dydd y byddant yn ei profi drwy defnydd o'r twnnel synhwyraidd cwn tywys. Yn dilyn hyn rydym felly'n lansio'r fenter parcio problemus a fydd yn cynnwys swyddogion yn herio gyrwyr cerbydau sydd wedi parcio'n anastyriol gyda'r syniad i addysgu yn hytrach na gorfodu'r gyfraith. Bydd swyddogion yn darparu taflen mwyn cyd-fynd â'r cyngor hwnnw. Fy ngobaith i drwy'r ymgysylltiad hwn yw y gallwn godi ymwybyddiaeth. Meddyliwch gen parcio eich cerbyd ac ystyriwch bobl eraill. Mae'r mentrau parcio problemus yn cael eu cefnogi gan sefydliad y cwn tywys ac mae'r fideo ganlynol yn tynnu sylw at effaith y parcio problemus ar ddefnyddwyr cwn tywys. Allwch chi weld y broblem? Mae Sarah'n ceisio croesi'r ffordd gan ddefnyddio'r pafin disgyn. Mae rhywun wedi parcio ac amlocio'r pafin disgyn gyda phafinau cyffyrddol. Mae hon yn broblem sylweddol i Sarah, gan o bellach angen i'r ci tywys ddelio hyn, a chroesi tu ôl i'r car sy'n hynod beryglus. Mae parcio'r nellau melyn dwbl a phafina disgyn gyda phafinau cyffyrddol yn anghyfreithlon. Allwch chi weld y broblem? Mae Brett yn ceisio cerdded i lawr y stryd gyda gi tywys. Mae rhywun wedi parcio ar y pafin. Mae angen i gi Brett ddelio gyda hyn, ac mae angen i Brett gerdded yn y ffordd. Mae hyn yn beryglus iawn. Mae yna hefyd gar arall wedi parcio felly. Mae rhaid i Brett gerdded o amgylch hwn hefyd, gan olygu fod tua 12 metr yn y ffordd, sy'n beryglus iawn pan allwch weld y traffig yn dod. Bydd parcio ar y pafin a pharcio flaen pafin disgyn yn anghyfreithlon a bydd yn golygu y cewch i ddirwy. Allwch chi weld problem? Mae Sarah'n ceisio croesi'r ffordd, ond mae rhywun wedi parcio car o flaen y pafin disgyn. Hyd yn oed os nad oes cyfyngiadau parcio, mae dal yn anghyfreithlon parcio yno. Mae pafinau disgyn gyda phafinau cyffyrddol yn dod mewn parau ac yn dangos ei fod yn le diogel i groesi. Mae parcio yma yn anghyfreithlon. Rwan, gallwch chi weld y broblem, ond allai i ddim. Ystyriwch parcio'n ddiogel ac yn gyfreithiol. Dwi'n gobeithio bod y fideo hon wedi tynnu sylw at yr effaith mae parcio problemus yn ei gael ac y bydd Heddlu Gogledd Cymru yn dosbarthu taflenni addysgiadol i bobl sy'n parcio mewn modd anastyriol.